Hwnkhe baksa baksa kok silchalaima rok je 6 mas ni bagwi tei andolon se khai maliya hinwi borok chukti khai sak sakno yakung khai phaikha hinwi, bises kore chini madam Patal Kanya sok je sai tongmani, abono twi khe nwng tamo sanai? Patal Kanya kok sakble kintu Patal kok sakani kintu thwi unogo kintu. Patal ni kok sakani ani thwi si ula ulang phaio, blood pressure bari phaio. Accord sa bai sign wngkha, Tipra Motha bai tei India government bai tei Tipra government bai. Tipra Motha 6 mas ni bagwi andolon khai maliya. Sudu bumung simi se Tipra Motha khlai maliya. Chwng jodi Tiprasa Motha hinwi kari tisa hathai kotoro tonglai sokha. Sudu ekmatro Tiprasa, Tipra Motha simi se choba khlai maliya. Abo simi se kok kintu norok srai srai bujina naidi point no. Tipra Motha rok tei 6 mas ni bagwi choba khai maliya. Mani kha chwng. Chwng jodi Tipra Motha bumung riya, Tiprasa Motha chwng tei arambo khlai kha. Kep kasui de mano. Borok ni aro mention khai tongo Tipra Motha simi khlai maliya. Chwng Tipra Motha ni bumung riliya, borok chwng tongnai. Chwng Tiprasa Motha hin jodi choba khlai khe. Aro Tiprasa Motha khlai maya hin accord o swijak tongba. Kwrwi na ble na. Er mane Patal Kanya je kok silchamani abo sompurno bul. Bini sago mo kwrwi khe mo paithani. Acha, acha, takhuk, paikhe mo paikhe bini jaga. O jaga kaisa ani swngmung. Je jaga Patal Kanya nwng tahil je sao mote. Patal Kanya ni kok khna kaisa nini mane blood goi phaio, pressure bari phaio. To sei jaga o tini Patal Kanya songmani ekta kwthalai nukhung khalai tongnai na, bo bai bwswk jotoi sombhob wngno? Naidi nukhung khlai khe je ang bo bai kwthalai tongnai, kwbaklai tonglainai, abo ya do. Chini naharmung hwnkhe chwng jesa party phang kwthar tun, aja kosok phan tongthun, kusum phan tongthun, chini abo naharmung abo ya. Tabuk Patal Kanya tongo hinwi chwng a jaga wngkha ya abo ya. Kintu chwng hwnkhe bahai khe chini Tiprasa rokno kaisa permanent solution riwi Tiprasa rok mwthangwi tongjanani o lamano se chwng khlaio. Tabuk a jaga Patal Kanya tong tong, Rebri tong tong, abo this is looking out, abo kunu nainani bepar ya. Abo serai serai kok hai se. Bon lama borok tongnai, chini tamo chwng tongnai. Chwng to Tipra Motha, chwng Tipra Motha BJP join wngya kintu. Tipra Motha rok kun dino BJP ni bana romwi da chwng joto thangbai khe ba. Chwng just borok bai kaisa understanding phaikha je chwng pal khe mili samung khlai lainai tei Tiprasano hamkrai rinai abo se. Kintu Tipra Motha BJP o thangwi bana romwi hama thangmani alada, kintu Tipra Motha, Tipra Motha tong tongma alada, aro difference tongo naidi. Tipra Motha rok kun dino sara Tiprasa bubagra hoite arambo khai jotono Tipra Motha BJP join khaibai kha hinwi da aro wngkha tongba. Kwrwi na ble na? Kintu ekmatro chwng mililai samung khlainai o kok se a jaga o. Point no bujina naidi hai se. Hwnkhe a jaga nini abo, nini o ha bisingni na tong, ha phatarni na tong tong, abo rok chini bagwi kuno factory ya. Acha. Chini naharmung khe ekdom suja, Tiprasano hamkrai rinani, Tiprasano mwthangnani.